Cher fiston, aujourd'hui, le 15 juillet 2018, il n'est pas encore 5 heures du mat, les merles dorment encore. Dans quelques minutes et secondes, tu auras 26 ans. Waouh! C'est alors que, comme cet éternel routinier, ce Happy Birthday to you, my Grit, t'est dédicacé du fond du cœur, voire en sourdine. Que m'en importe-t-il, puisque Mams répond présente à ce dit appel. Rafraîchissons-nous la mémoire. L'année 1992 ressort si riche en événements. Fichtre, le barrage de Vaison-la-Romaine cède. Ouverture des Jeux olympiques d'hiver à Albertville. Bill Clinton élu président des États-Unis, et encore, rescapé du grenier du ciel. A priori, nous, bénis des dieux, un fiston, nous nous sommes donné souvent la main, pas plus tard qu'hier encore, certes. Avant de mettre le pied sur terre, tu ouvrais les yeux, mon adorable mini-nain. Nous partions donc à la recherche de ce dit futur univers, pas vraiment le tien, ni le mien, enfin le nôtre. La prétention de te servir de guide demeurait en ce homme ma priorité. Le cornet surprise, un œil ouvert, un de fermé, ridé comme une quelconque pomme rainette, les paupières gonflées outre mesure, quelques tifs noirs jets cidrus, sur le crâne pas bien rond, un vrai beagle, un zeste gondolé. Bref, tout pour plaire. La blague, comment aurais-je pu? Et toi, avoir des fiancés dans un tel état, me répétais-je à voix basse avec humour. Pourquoi ne t'ai-je pas prénommé Caillou? En finale, Toto restait l'officiel, bel et bien gravé en nos mémoires sans frontières. Et puis, les années passant, souvenir de quelques scènes gentillettes et guillerettes imprimées en ma mémoire, si surchargées. Bèbe, celui qui allait changer notre vie, à savoir dans le bon ou mauvais sens. Nul ne cherchait à envisager de vilaines pensées en notre égard. Du moins, je le pensais. Ne me compare pas à une sainte, ni à l'ange blanc aux ailes cristallines surpiquées d'or et d'argent, plus à cette humble citoyenne en fin de carrière, cette altruiste originale repartie pour une autre seconde vie. Ma propre existence a toujours été l'aéroglisseur devenu cet intrigant marin terrien, nu d'âge, au trop-plein d'imagination, celui qui dérange partout à la fois. Sourire, entr'ouvrir la bouche, l'ouvrir en cœur, lui en donner une forme ogivale, en former le V de la victoire, dévoiler mes dents du bonheur, même si, attention, de merveilleuses jaquettes, superbement reproduites, les remplacent. Ta Mams, toujours de bonne humeur, n'a jamais été cette ombre qui te suivait, Dieu merci, tout simplement une lumière mise en veilleuse, mon petit Armstrong, V coqueluche du coiffeur du coin, loin des cheveux en baguette. Ces queues de cochon, sortes de puces géantes, ces frisettes blondes, qui sautaient en même temps que tu piétinais de colère ton doudou, ce nounours Toto fatigué de ces mauvais traitements que tu savais lui infliger. Par contre, moi, ta mère, voir aux d'ondes extralucides, folle de joie, t'élisais le plus beau gosse du monde, oubliant presque tes deux aînés,
déjà hauts en taille, en âge, un quart élevé, eux, si impatients de te connaître, de jouer avec leurs créatures, aussi fantastiques qu'eux, leur héros Pokémon, à travers la Game Boy. Quel sacré bon temps nous nous accordions. Bigre, des parties de rigolade à ne plus en finir jaillissaient partout à la fois dans la maisonnée, bien souvent sans dessus-dessous, malgré la fichue absence paternelle. Être, ne pas être, quoi choisir, voir au four ou au moulin, ou les deux ensemble, avec recul. Ce poupon de collection potelé à la marrante mimique si intrigante, je le secouais, sans prendre conscience de l'œuvre d'art de cristal, toujours entière à ce jour, que je serais si fort voir avec excès. Oui, j'aurais pu la briser. Comment en recoller les 10 morceaux, si cela avait été à savoir? Ah oui, Seigneur, Dieu sait que je me bougeais le coco aidé de mes deux longs humérus radius, ressemblant plus à une longue écharpe ou à une corbeille d'osier, selon les circonstances du moment. Comme dans un moule, tu t'y blottissais, et puis, zen, rassuré à tout jamais. Il n'y manquait que ce blason officiel en ta propre effigie. Léger comme une plume, je soulevais mon bèbe, cartilagineux, et puis, go, l'avion bipède fou de délire décollait sans en connaître la durée du dit voyage improvisé, te soulevant de terre afin de te distraire. Vu de dessous, comment ne pas te comparer à un bon vieux cheval de labour, celui qui hume l'air à plein poumon, n'en laissant pas une miette aux autres. Ce nez pâté, ces narines si larges, un authentique pygmée à la peau claire. Si petit, fiston, tu tournoyais dans les airs restreints, n'ayant comme airbag ta couche et culotte, et ce, avec bonheur au milieu de la salle à manger encore en bataille. Tes pâtons si minuscules et dodus, taillés en cubes, chaussés de pantoufles de poils acryliques, mal adaptés suivaient. Les dites hélices au mécanisme incontrôlable montaient, descendaient dans tous les sens. Peut-être te trouvais-je plus lifté, plus à mon goût, à travers ce vent-poupe. Étourdi, à la limite du vertige, j'arrêtais. Des tours, il n'en fallait toujours et encore tourner manège, voire en bourrique, n'osant jamais les refuser. Parfois, à quatre pattes, contorsionné, un réel Houdini, je cherchais le plan antigrade au ton brun sale dans tous les recoins, et que oui, l'ourson en avant-première connaissait par cœur l'affreux tambour de la machine à laver. Pitié les supplices. Un jour, oubliant l'essorage, alourdi par le pesant d'eau, illico via de la cuisine à la terrasse, se placardait une flaque pas possible. Serait certain de prétendre par-dessus le marché que ton Toto s'était oublié, que tu n'étais pas le seul dans ce cas. La mascotte sanglée, solidement sur la corde à linge, les parties du corps endolori de ton copain nounours, dégoulinait à la manière d'une vague de fond qui l'aurait emporté au large. Suspendu si au perché, tu hurlais devant ce Toto métamorphosé en un Batman fluide, ressuscité, placé en garde à vue, ne tenant plus en place, même trempé. Tu aurais même donné ce titi d'amour, ce biberon à la vanille, pour le récupérer, mouillé de la sorte. Peu cher, de crainte que tu ne cauchemardes, ne grimaces, j'en mitouflais le lait trésor laineux dans la titane serviette de bain de rechange. Comment aborder de doux rêves habités de Pikachu et de bien d'autres, absents de son doux toucher? Peu cher,
Ce Toto hagard en peluche, à l'écrasé paluche mollassonne qui remonte à la surface, cet accidenté doudou brunâtre, si fatigué malgré son jeune âge, au reflet pain d'épices, comme fourré de mousse écrue à la symétrie corbite, celle qui pendouille, se balance à la limite de se détacher. Ça me fend, me brise le cœur loin des merveilleux écrits chantants de monsieur Marcel Pagnol. Et ce doudou sans histoire décollé du sol sans l'en avertir, à la façon de n'importe quel souffre-douleur. Tu le jetais avec colère, à tout berzingue, du fond du corridor sur le sol, et ce, sans aucun ménagement de ta part. Ah, le bon vieux, quelle peine me faisait-il! Pour être malade, notre Toto, il l'était, tu le traînais partout, mais quelle horreur! Par contre, fiston, autant que Nounours se dégradait, que toi, doucement, tu t'embellissais. Avec culot, par la pensée, tu m'envoyais ce SOS et comme pour me demander d'appeler l'urgentiste, voire l'ambulance, afin de l'hospitaliser. Il fut un temps, tu te sentais si coupable, Mams, te ressassait d'appeler la police à la suite de ces méfaits. Dès lors apeuré, tu te planquais en dessous du lit afin d'éviter le panier à salade via la prison. En dépannage immédiat, ma grande boîte à couture me suffisait pour le rafistoler à l'aide de la grosse aiguille à canevas. Parfois, croyant que l'infirmière piquait Toto, tu me lançais ce regard d'aigle. Une trousse de secours complétait le pack afin de lui soigner ses plaies, de le panser. Et ces hématomes, combien semblais-tu me remercier de le chérir, de le guérir, de le raccommoder de la sorte, voir tous ces pansements qui lui couvraient le corps, fiche, triste sort, 5 minutes après, l'identique scénario se répétait. Sûr et certain, Bèbe, toi, tu gagnais toujours et encore, ne voilà pas que notre infime famille se chapeautait d'un chef bébichou à l'atroce caractère et ses comptines à ne plus en finir. Fais dodo, colla mon petit frère, fais dodo, t'auras du lolo. Cette maudite souris verte qui courait dans l'herbe en virtuel, celle que tu voulais férocement attraper afin de l'enfermer dans le placard de la chambre, ça t'énervait plus que de t'apaiser. Une souris verte qui courait dans l'herbe, je l'attrape par la queue, et zut de zut de zut, ma galère de compter les moutons avec toi, et j'en passe. Te croyant endormi, déposé dans ton grand lit avec tendresse, à peine tu sentais le matelas, à la façon d'une alarme, tu te révoltais de plus belle, et zut de zut, repartir à zéro. Courage à toi, Mams. Il m'arrivait de m'assoupir, épuisé par ma journée de travail jamais finie. Tu riais à gorge déployée, pleurais de joie, amusé, heureux de te sentir au milieu de ce trio que nous formions avec ce sœur, ce virtuel nombre du monde d'où il en irradiait déjà cette sacrée personnalité. Moi je veux, moi j'ai, moi je fais. À vos ordres, chef. Détente à heures régulières si brèves, je m'allongeais quelques minutes sur le bon vieux canapé de cuir usé, au ton caramel, craquelé, aux larges bras avachis, et ce, afin de jouer avec ce rebelle petit tout. Devant repartir, tu piaillais, tapais des pieds, pédalais sur le dos, tel le hanneton qui aurait basculé incapable de se relever. Certes, cet adversaire sans nom qui était mon travail, tu le haïssais, le baptisais d'affreux de ta voix à la tendance rauque, qui aurait réveillé le patient en cure de sommeil. Fichtre, moi gai, tel un pinson, fier, moi, comme un pont,
Un peu bouboule, tu émergeais de ce sommeil de bébé ronfleur sans trop te presser. Que t'en importait-il du temps pris par les tiens? Imaginons-nous la chique molle accolée à ce paquet de nerfs que je suis. Manquer une telle arrivée dans mon existence, oublier tes premiers pas chancelants, les mots les plus simples du monde tels papa, maman, apparemment si difficiles à prononcer, à articuler, du temps, tu en as mis à évoluer en ce langage iti. Hip hip hip, hurrah! Mon fils parle, bien que flegmatique, tes mains aux doigts indicateurs te servaient de langage. Maldonne, Madone, quelle pagaille ces phrases à l'envers, dont la construction mettait des lustres à s'installer au milieu de notre conversation, adulte-enfant. Vite à peine, une syllabe commençait en cours de sortir de ta bouche à demi ouverte, impression cul de poule à l'envers, je remuais ciel et terre, et ce afin que le mot entier sorte, ne s'arrête pas là, coincé entre deux. Chaque jour, nous reprenions ensemble notre diction. Un an plus tard, parole, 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 le moulin, et ses bagues dentaires, mazette, quelle aubaine, en choisir la couleur, du bleu ou du vert, non, dit Fiston, te rappelles-tu de ce zozotement, de ce parler miquet, celui qui te gênait, t'encombrait? Le bon souvenir de cette sœur qui bouisouillait, martelait-elle le pivert, l'écorce épidermique de ce baigneur, ce bèbe au visage équipé de fermes joues rebondies, monté sur un cou rehaussé d'un double menton. Cela valait un pesant d'or, la dite sage belle image. Imagine-toi, fiston, la nuit je me levais plusieurs fois, les lobes de l'oreille collés d'une bande de sparadrap, la chirurgie virtuelle afin de te les recoller. Ah, waouh, ça fonctionne. Et ces bottines de cuir qui te tenaient la cheville afin que tu ne te les tordes, et ce, afin que tu gardes tes jambes en cours de formation bien droite, évitant qu'une botte de foin ne vienne te les déformer, que tu ne deviennes et ressembles au personnage de Lucky Luke. Comment y aurais-je songé? Aurais-je pu trouver ce maudit calasson? Cette démarche, waouh! Nous sommes bien en 2018, dès lors, Mame se réalise que un an de plus, d'où 26 ans ce 15 juillet, qu'est-ce? Je ne pense pas ressortir dans tes pensées comme un vieux machin truc chouette hors de service, direction la corbeille, bon gré, mal gré, le temps avec le temps. Lorsque tu es devenu pour la première fois propriétaire, parti seulement avec quelques effets personnels, une valise de paperasse, tu ne volais que du neuf. Combien mes larmes, sous forme de perfs, ont déboulé, coulé. La serpillière n'aurait aucunement suffi, et personne ne l'a su. Il fallait nous séparer le plus simplement du monde, couper une fois de plus ce cordon ombilical, mère-fils. Un geste de la main, la silhouette est lancée, démarche féline, sorte de revoir aux énergétiques paroles posées, gravées en moi à tout jamais. T'inquiète, petite Mams, tout ira bien, entre guillemets, de me dire en parallèle. Tu as bien travaillé, ma grande. Vois, fiston, quel merveilleux résultat. Un peu comme si j'avais été reçu une fois de plus au baccalauréat, avec mention, et ce, à la retraite. Autant que je me baissais pour t'embrasser, quand ce 15 juillet 2018, je me mets sur la pointe des pieds. Certes, après ton départ, l'habitation demeurait en ce homme si vide. Silence. Chut, bébé, tu auras une frite. Allez, positivons, le soleil brille dans le ciel bleu azur. Chante à tue-tête, à tout berzingue, sitôt nos merles piaillent. Nos moineaux. Tchitch, tchitch, tchitch. Tu les entends, fiston, les grosses mouches de ton enfance,
ces cigales libres comme l'air, ne cessant d'asticoter le silence, rassasiés de l'invasion estivale, ne voilà pas que nos chères et saintes ailées travaillent à la sueur de leur front, haussent le ton, épaulent haut la main leurs acolytes. Tch, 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 tch. Par contre, mademoiselle la fourmi noire au gros derrière, à la taille de guêpe, avec humour enfantin, tu les nommais, et parfois, tristesse, tu les écrasais. Fiston, je ne m'ennuie pas, mon sac à dos, lunettes, clés, tout se tient prêt, afin que je parte à la mer, à mon footing. Ah, j'oubliais, le gâteau pour ton anniversaire commandé attend que tu viennes le chercher, un peu comme je le faisais pour toi, fiston, en allant à l'école en qualité de maman. I say to you, Happy birthday, my great fiston.